Хакас Республикада ӱс аал чӧбінде, Асхыс аймаандағы Палыхтығ суғ, Таштып аймаандағы Аңчул паза Мадыр аал чӧптерінде шор чоны чуртапча. Полғанында ла общиналар тӧстелген. Іди пос сурығларын пӧгерге ниик. Асхынах саннығ чоннарның киректерінең национальнай паза территориальнай политика министерствозы айғасча. Аның устағҷызы Михаил Побызаков пу наада Таштыпта пол парыбысты. Анда ол пос устаныс пірігістерінең паза общиналарның кізілерінең тоғасхан. Чоох гранттардаңар парған. Оларның полызиинаң кӧп ниме идіп аларға чарир. Іди аймахтағы Тамыр, Мыстағ паза Талай суғ общиналарға чыл сай полызығ пирілче. Мына аалда алҷаң и компьютерлер полғаннар, кимелер полғаннар, ниме, инструменттер, а мин сағынчам, шористар, аңҷылар, аннаңар пӱӱл общиналарнаң чыылып чоохтасхабыс, алай санаалар алзалар ба. Ынаннар прайзы, и пір чоон лотха ит тӱскебіс, 87 саны алып парған, ботинкалығ, креплениеліг, палкалар, прай, тимде, палаларның прайзының размерлерін сурып алғабыс. Таштып аймааның пазы Алексей Дьяченко санааларны иң кӱстіг спортсменнернің пірсіне Илона Кужакова читірген. Хызыҷах Аңчул аалда тӧреен, амды Таштыпта ӱгренче. Санаа ол 4 частығдох турған. Пу тусха нинҷе-нинҷе хати аймах паза республика марығларында чиңіс тутхан. Сибирский федеральный округ, ну, пока утып албаам. Ну, пу чылда февральда полар, сағынчам, как, утып аларым. Ну, мин ӧрінчем пу санааларға, Аңчулдағы, Мадырский сельсоветке пиргеннерде, сағынчам, кічіг палалар мағат чӱгӱрерлер. Ну и тренировкаларға чӧрерлер. Таштып аймааның устағ-пастаа кӱстенгенінең Тылаҷах аалда шор чонының культура кіні пӱдірілче. Тоғыстар 2016 чылда пасталған. Пу кӱнге аның ӧӧн туразы тимге сых парды. Пӱдірігні национальнай политика министерствозы хайығда тутча. Культура кіні Мадыр паза Чоғархы Таштып ааллар аразында. Ол чіт париған Тылаҷах аалға ікінҷі тыныс пирер.